Webale nnyo. Twende nnyo. Yes. Tambura. Tambura. Another one. Byanamara yateera goals zibiri ahari zero. Nitushemererwa obu Genesio kuteera tournament itwe nk'abaana bato nitushemererwa omu muzaano ogu kandi titwine omu kushashura kwona, omupiira gwaba murungi, nitwenda n'okubara ogundi next week. Nashemererwa munonga ahabw'omuzaano ogu. Yade batuteera goolo 2-0, kwonka tiimu yangye tukiri omu shape ahabw'okuba yeruga omu heat y'okubanza kandi nituteekateeka kugira ngu tuza kusinga. Nitusiima bumwe n'abatebeekanise tournament egi, Honorable Genesio Tumuramye, buzimazima nitukusiima kushanga ngu nooretaho tournament nk'egi. Ababaire bari aha kishaayi basiimire owabaireho omuny'ishengyero waabo Honorable Tumuramye Genesio ahabw'okutaho empaka ezi n'ekigyendererwa ky'okutunguura entaranta. Nikyenda muhunga. Mazima nitusiima MP waitu Genesio ahabw'okutureetera omupiira, ahabw'okuba ogwo omupiira nigukuza talent z'abaana, kandi naitwe nk'abantu tuba busy oshanga ori stress free, otaine eby'okukuteganisa. So nitusiima munonga egyo entunguuka yaagumizamu, naitwe nituba nituganyirwamu ahabw'okuba abaana baitu nibaba nibeyongyerayo omu maisho kukuza talent zaabo. Honorable Tumuramye Genesio ayongyire yaashoboorora ngu aine ekiteekateeko ky'okurondamu tiimu eriije kujwekyera eishaza rya Kashongi okuza omu mpaka z'ekikopo kya Uganda Cup. Izooba eri ryaba ririkutangaza munonga ahabw'okuba twaba turi aha kishaayi Byanamira, Byanamira nk'omuruka erikuzaana Kabushwere. Ekyanshemeza munonga abantu baazaana kurungi, finally Byanamira yasinga Kabushwere. Kwonka eky'amaani munonga n'okugira ngu abaana baazaana kurungi tiharimu owaateerwa, tiharimu owaagurwa kandi baazaana kurungi. Eky'abantu kugura abaana ngu batakazaana ekyo n'ekintu kibi munonga, ekyo ninkijumirira kigwire, okwo n'okurwanisa talent y'omwana. Omwana oku nabaasa kuba nazaana akapiira akasingure aze omu liigi empango atunge omushaara abaase kwombekaho famire yaabo n'okuyamba ab'owaabo. Washanga omuntu noyenda ngu ogure omwana ngu atazaana omupiira ekyo n'ekintu kibi munonga. Nahabwekyo ninteekateeka ngu ogwo okikozire naaba nayenda kushiisha talent z'abaana.